Ma podit, podit diaberu tenni unu pagheddu de stima de isse etotu un'òmini chi at circau gosu pròpriu in cussu sentidu chi dd'at fatu indulli sa conca? No est unu pentimentu pagu firmu chi m'at portau a nai custas cosas. E po su prus no apu mai baliau s'idea de nai, Perdonu, babbailleddu, no dd'apu a torrai a fai prus. No poita deu fessa managu po nai custus fueddus, ma, de contras, fortzis pròpriu poita de siguru no m'iant a essi mai arrèscius in s'ogroena. Atru che contus. A bortas, pròpriu chena de ndi tenni peruna nexi, m'acuntessiat po boluntadi mia etotu de m'agatai totu trogau in acioroddus. Custa fut sa peus cosa. E custa cosa mi tocàt su coru. Ndi teniu arrepentu, mi ndi calànt is làmbrigas e in custa manera collunau a mimma etotu, mancai chena de ddu essi perunu fratzùmini a intru miu. Fut su coro miu etotu chi mi fiat custas brullas. No nci podiu ghetai sa nexi mancu a pitzu de is leis de sa natura, non tamu ca in totu sa vida mia pròpriu is leis de sa natura, incapas, m'apant fatu ofesa prus de ogni atra cosa. Pigat a furriadura 'e stògumu a ndi 'ogai torra a foras custas cosas. Fintzas a candu fiant acuntessendi pigànt a furriadura 'e stògumu. Agoa de un'iscuta m'arrennegau luegu acatendimindi ca fut totu fratzùmini. Unu fratzùmini premeledadu chi fiat crisai. Totu cussos arrepentos, totus cussas tremiduras de coru e cussas promissas de unu cumentzu nou. E naraimì, poita deu fui diaici totu a furrius e a trotoxos, trumentendi a mimma etotu? Arrespusta, poita fut cosa meda arròscia abarrai ingunis, sètziu cun is bratzus a ingruxadura. Po custu ca nc'essiu in cussas strollichèntzias. Diaici fut. Sennoris mius, castiai unu pagu prus a fundu a intru de osatrus etotu e giai dd'eis a cumprendi ca incapas est pròpriu aici. Deu mi poniu in conca unu 'iaxi 'e strollichèntzias e sa vida mi dda depiu imbentai sceti po tenni cuscèntzia de essi bivendi a su mancu pagu pagu. Cantu 'ortas m'est acuntèssiu, nareus, po esèmpiu, de mi primai po sceberu miu e chena de peruna arrexoni. A bortas, tui scis meda beni ca ti ses primau chena de peruna arrexoni, sceti po recitai sa cumèdia innanti de tui etotu. Ma a cuss'ora ses andau addei prus de su tanti e incapas ti 'enit a marolla a ti primai diaderus. In totu sa vida mia, costumau a fai de custas tontesas, fintzas a candu, a s'acabu, no fui prus meri de mimma etotu. Una 'orta, o mancai duas, apu circau in dogna modu de arrui in amori. Mirai ca nd'apu tentu 'e patimentu, abarraindi sigurus, sennoris mius. In su logu prus fungudu de s'anima, a unu ddi 'enit a mali a crei de essi in patimentu, agiumai si collunat a manu sua, e incapas, non tamus de custu, sunfrit diaberus in modu sintzillu. S'avolotat po gelosia, bessit fora de conca. E totu custu, sennoris mius, dd'acuntessit po arroscèntzia. S'inertzia ddu bincit. E incapas su frutu de sa cuscèntzia chi luego ndi 'enit deretu e cun sètiu de giustesa est s'inertzia. 'Olit nai ca unu tenit cuscèntzia de si nd'abarrai sètziu cun is bratzus a ingruxadura. De custu nd'apu giai chistionau. Ddu torru a nai, ddu torru a nai cun prus firmesa. Sa gentixedda brallocca e fainera si 'ogat cosa 'e fai sceti poita est de menti lacanada e pagu acutzada. Cumenti dd'as pinnigau custa cosa? Diaici. Po mori de is làcanas chi tenint in conca, custus òminis pigant is càusas segundàrias chi ddis cumparint in deretura innantis de is ogus cumenti si fessant cussas de prus importu. E diaici Prus in pressi e cun prus facilidadi de is atrus, arribant a crei ca issus ant agatau is fundamentus prus sigurus po is fainas insoru. E diaici s'assèliant. E custa, a coa de totu, est sa cosa chi contat de prus. Po podi cumentzai a fai calincuna cosa, unu si ndi depit lixerai de ogna arratza de duda e depit essi asseliau in totu. Ma deu, po esèmpiu, cumenti fatzu a m'asseliai? E innui funt is càusas de prus importu, is fundamentus chi mi poderant strantaxu? Aundi ddus potzu agatai? A mimmi is pentzamentus mi murigant in conca a totora, chena de pàsiu. E po custu ogna càusa de importu ndi portat a tragu un'antra de importu prus mannu. E diaici sighendi, chena de agatai mai acabbu. Incapas est custa s'essèntzia de sa cuscèntzia e de su pentzamentu fungudu. Diaici seus torra innantis de is leis de sa natura. E de totu custu, a s'acabbu, ita ndi cunsighit? Sa matessi cosa. Bos dd'arregordais? Imoi pagora fui chistionendi a pitzus de sa vengàntzia e capassu chi 'osatrus no apais afungudau sa chistioni. Iaus nau ca s'òmini si vengat poita in sa vengàntzia ddui agatat giustesa. Custu 'olit nai ca issu at agatau sa càusa primària, su fundamentu, sa giustesa, iaus a nai. Diaici si nd'aturat asseliau e in custu assèliu, de cunsighèntzia, si podit vengai chena de atropèlliu e a corpu siguru, cun s'idea de essi fendi una cosa onesta e giusta. Candu deu, de contras, in custa cosa no ddui biu peruna giustesa e no ddu agatu nimancu peruna forma de virtudi. E tandus, si deu mi vengu, ddu fatzu sceti poita ca seu de intragnas malas. Andat de sei ca sa malesa de intragnas iat a podi passai addei de ogna arrescidroxu, de totu is dudas chi tengu deu, e diaici iat a podi serbiri in logu de sa càusa primària, pròpriu poita no est una càusa. Ma ita tocat a fai si deu no seu un'òmini de intragnas malas? Apu cumentzau imoi pagora cun custu arrexonu. Totu sa venga chi tengu deu, po mori de cussas leis maladitas de cunscièntzia, intrat in unu murigu de scumponidura chìmica. Sa cosa sparessit innanti de is ogus, is arrexonis si perdint in s'àiri. No s'agatat unu po nci ddi ghetai a pitzus sa nexi. S'ofesa acabat de essi ofesa po si fai fatalidadi, una cosa simbillanti a su dolori de dentis, de su cali nemus est fartosu. E diaici no abarrat atra cosa 'e fai si no cussa chi fui nendi innantis, tocat a scudi forti contra su muru po ndi tenni dolori. Tandus eis a indulli sa conca po no ai agatau sa càusa prima. E bos eis a fai tragai de is sentidus 'ostus, chena de arrexonai, chena de una càusa prima, eis a fai de mancu de sa cuscièntzia 'osta, mancai fessat sceti po un'iscuta. Eis a cumentzai a bogai venga o a nci arrui in amori, sceti po no abarrai cun is manus in busciaca. Pusti crasi, su prus a tradu, eis a cumentzai a minispretziai a bos etotu po bos essi collunaus a manu 'osta, tenendindi cuscièntzia. Sa congruida? Una bulluca 'e saboni e s'inertzia. Oi oi, sennores mius, est capassu diaberus chi deu mi sia crètiu un'òmini intelligenti sceti poita in totu sa vida mia non seu mai arrennèsciu a cumentzai o a acabai ita si siat cosa. Andat beni, ammitaus puru chi deu sia unu sfasolau, unu sfasolau pibincosu chi non nocit a nemus, cumenti seus totus. Ma ita tocat a fai si su scopu prus naturali chi tenit una persona intelligenti est a ciaciarrai? Iat a essi a preni una tassa sbuida cun d'una buttiglia sbuida. Incapas, atru scopu no nd'at.